E 1937 daougen loazo, oa bet krouet ar skol brava a brasa er bed, ar skol diwan kenta. Ket, evit gwir e oa bet krouet ar skol vandman, en ur gegin eus un tebihan e guital meze. Un nebeut skolidi oa epken, gant ur c'heleneri e epken, med e 1933 e voe astenet diwan gant digoradur ur skol e lannuon, ha ne oa neuze ket mui en ur gegin. Mui oc'h a vu gale a zo neuze c'hoaz. Dek vloaz goude e 1940 e voe digoret ar skolaj diwan kenta. Lec'hiet e oa e Brest e karter kerinou en ur randi er pen kenta, evit eiz skolajiat epken. Dilojet voe e 1940 en ur skol koz. E 1940 e voe krouet de lycée. Al lycéidi a oa lojet er vilingwen er relek, a mont a raen da zebri e skolaj ar relek. E 1970 e voe al lycéidi kenta o tremen ar vachelouriez. Daouzek a tremenas an ean ar bloavezh kenta hag an holl a bakas an ean. Met e 1990 e voe dilojet al lycée. Kaset e voe e karez, e l'er m'ave kelenet brem an c'hoaz, vartachen ker an puil, memez l'er eget an erer koz. E daouel pevar e voe savet ur skol e Paris, peog er oa en emledet diwan c'hoaz. Krouet eo bet gant Claude Nadeau, gant chikour tud Breizh, evel Patrick Lelay. Irion an de, e daouel saitek, emañ diwan o lean a troaz. Hag evit ar poent ez eus pevar a daougen skol, c'hwer skolach hag ul lycée. Daougen vloaz en eus ar sistemman, hag ez eus bremañ pevar 1300 skoliat eus ar skol vamm bet hag ar bak, ha ken dec'hel a raio an niverman da bignat.